Yun, kuha yan. Nice. Are you kidding me? Tik na, diba? Tik na nga, binitawan. Ikaw Ano? yan. 5, 3, 2, 1, bitaw. Kaya nga, 2 seconds. 2 seconds bumibitaw. Yan na, be. Oh yes, sumabit. Bitaw. Sumabit oh. Sabi mo. Ay, be. Tingnan mo, sumabit. Ano, tingnan mo. Sabi. Ano, sumabit. Nakakabit siya. Di, kasi bakal to bakal yan. Pero Bitaw mo lang. Ginayin mo lang. Ganyan. di kasi lalaroin pa natin eh. Sayang naman isang token. Ayun. Ito, Dulas. Dulas ka. try natin to. Dulas.